Min Aung Hlaing e de asé, búthor elan goijjíl de uá, búthor elan goijjíl de, bút goríyeré añára ítare gosái diyum, ze de asé, búthe ziti fare, zite íbare añára gosái diyum, en hoiyóre ekkán hotá hoil de uá. Te ehón duniyaire suk bandibálla bóli Min Aung Hlaing e ki goijjé, salaki goríyeré, buijjó né? Eçé bút loibálla pawar tái no fare. Ar ek nombor mein hotá óilde yián. Decór tamadhar bút óile, tamadhar hoóde íba pawar tái no fare. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái en bála asó buli ere. Yián to ekkán foto zennán mui icára diyum. Yián añárar mastor sábe tulí de hotá no, yián óite fare mastor sáb ekkán bizi mikká fanla. Íba torjoma gorí no de uá. Ere hotá baicca. Lekin yián fura koumottú zanon beci zorurot, halotor uore eriya. Te ei hotá ekká lamba óile fúniba añár báiyain. Min Aung Hlaing e de asé Daw Aung San Suu Kyi ttu ana tínguri badelóti ziba decóre sómolibálla ziba nam diyé, yián ki dil, ki nam dil de? Sek Kaunsi. Sek Kaunsi hoiyóre nam dil. Sek Kaunsir ukóta accíl de íba Min Aung Hlaing. Ana tínguri bade eriya. Toi aijja foijjonto Sek Kaunsi accíl nam yián. Decóre ziba, tamadha, decóre sómolibálla goijjíl eriya, ana tínguri. Nam dil de Sek Kaunsi hoiyóre. Ukóta accíl de íba Min Aung Hlaing. Toi Min Aung Hlaing e de asé, búthor elan goijjíl de uá, búthor elan goijjíl de, bút goríyeré añára ítare gosái diyum, ze de asé, búthe ziti fare, zite íbare añára gosái diyum, en hoiyóre ekkán hotá hoil de uá. Te ehón duniyaire suk bandibálla bóli Min Aung Hlaing e ki goijjé, salaki goríyeré, buijjó né? Eçé bút loibálla pawar tái no fare. Ar ek nombor mein hotá óilde yián. Decór tamadhar bút óile, tamadhar hoóde íba pawar tái no fare. Pawar ttu lamiyóre pablik boni zagói fare, bút loibálla, hotá buzón né? Ei hísafe Min Aung Hlaing e ki goijjé, ó ana ziyán accíl, pawar yián haré gosái diyé, yai tamadha. Eçé dekó de íba fotor maze, íbar nam óiye de U Min Sui. U Min Sui re aniyóre, ítare yai tamadha, mani toitta tamadha banai diyé. Hotá buzón né? Toitta tamadha banai diyé. Nam diyé de, Nengañdor Tiŋeye Eceye buli hoiyóre. Ó Sek Kaunsi yián nam yián ar nái. Buzón né? Ziyán nam diyé, híyanor yai tamadha banai diyé de íba, ei manúic íba. Íbar nam óiye de Min Sui. Hotá buzón né? Óde military. Ítarar gonsong ókkol, Teidang gonsong ókkol, buzón né? Te íte mori giyé hoódde. Buzón né? Yai tamadha U Min Sui Kulung, eçé lekí de. Kulung mani mori giyé, jahannamot giyé hoódde. Buzón né? Te yar bade aró ki goijjé só Min Aung Hlaing e? Pawar ttu lami zaiyóre, Min Sui re pawar di, yai tamadha banai di, íte pawar ttu lami zaiyóre bút loibálla buli ki goijjé íte? Ziba komicon banaiyé, íbar maze íte ukóta. Nengañdor Tiŋeye Eceye asé de, íbar maze íte ukóta. Nam bodoli diyé de uá. Duniyaire suk bandibálla, saiya. Íte ukóta. Toi íte ukóta óiyore, ítar nisottú ziín Teidang gonsong ókkol asé. Tar lamattú dui nomboror giya accíl de íba Sui, íte, yar bade ze dukkún Teidang gonsong ókkol asé military, hín bekkún tar lamattú. Hotá buzón né? Héçe pablik uggúa nái. Ze dukkún búthor giyati asé, komisonor de asé, giya ókkol asé, parti ókkol asé, hín nái héçe. Bekkún óde ítar manúic héçe. Buijjó né? Héen goríyore ei komiti banai diyé íte. Nengañdor Tiŋeye Eceye buli hoi banai diba. Hotá buzón né? Tóile íbar maze te ukóta ehón. Ó diyan decór kan diyan pawar accíl, yián ítare yai gosái diyan hoódde. Íte jahannamot giyói. Buzón né? Sóre ore Min Aung Hlaing e de asé, ze dukkún tar lamattú asé, ín bekkún tar apna manúic óde military zalem ókkol, Teidang gonsong ókkol. Buzón né? Ín duniyaire bút goijjé buli hoi. Óde óde agor dhoilla de asé, bút añáre diyé de, añí fei de, pawar maze te tái fara. Yián óiye tar salaki, har Min Aung Hlaing or. Lekin ehón tar salaki gura gura fuain dóri fare, buzón né? Ín duniyai saiyóre añcedde. Duniyai saiyóre, ín saiyóre Min Aung Hlaing or, ín saiyóre añcedde. Min Aung Hlaing e de añí beci salak. Beci salak, añí duniyai suk bandi faijjum. Lekin duniyai tattún aró salak, hatta duniyair hotá no hoóir. Rohingyar gura gura fuain dóri Min Aung Hlaing or salakire dóri fare ehón. Buzón né? Íte pawar ttu lami, noiya gorí nam diyóre de asé, tar pawar accíl de yián ítare yai gosái di. Íte uánor maze ukóta boni ore de asé, bút loibálla komottí. Tar nisottú asé, de honó Teidang gonsong ókkol de military hín, buijjó né? Sui óite loiyóre bekkún tará military ókkol. Toi iín óilde Min Aung Hlaing or de asé killing kecce. Hotá buzón né? Yai tamadha íte jahannamot giyói, ya mumike ki goré hon óibo. Hóbor tuli aile onora zodi bari buzai dim, Allar modot loi. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.